So hey, what's up mga kabasketballers? Another practice game na naman sa The Legend mga kabasketballers. So kaning duwa mga kabasketballers pagkasabaddo kaning mga kabasketballers. So kaning nga duwa mga kabasketballers ikaduha na ni. Ang pilmerong duwa mga kabasketballers kay wala mga video kay ang videographer Ming Lakaw. Unya first game nakaduwa mo ko munang wa gaming video mga kabasketballers. So basin pa day kaluyan sa Ginoo atong pagbi-vlog nanay tig video nato di na ta kapuyon. So karon mga kabasketballers una-una salamat ta mga kabasketballers. Sincel tumira. So kung gusto mo yan ng mga highlights mga kabasketballers, paki-like, share, subscribe mga kabasketballers para updated mo sa mga duwa sa mga The Legend mga kabasketballers. So enjoy watching mga kabasketballers. Diba nag-ibay Gantala? Gantala nag-aarap ng pasahan. Tumatondo, matondo. Matondo to Siman to Sakro. Oh. To Siskon. Siskon to Gantala to Siman. To Sakro back to Siman. Wala, rebound by Sincel. Sincel to Mera, nagmamadali si Mera. Mera. Siskon to Siman. Siman ang didiskarte. Wala nice move. Hindi nga pumasok. Rebound by Mera. Mera nagmamadali. Mera. Mera. Mera to Sincel. Sincel. Pull up jump. Wala. Rebound by Gantala na putback. Yes, sir. Matondo to Siman. Siman to Gantala. Back to Siman. Siman. Boarding. Mera to Polo. Polo to Sincel. Foul. Sincel na free throw line. Wala. Siman. Tumatondo. Matondo. De diskarte. Pass to Siman. Siman. Pass again to Matondo. Tumira. Wala. Rebound by Sakro. Wala. Tumira. Mera. Mera to Gantala. Siman. Siman. Oh, intercept by Bertudaso. Bertudaso nababdali to Gantala. Gantala to Matondo. Matondo to Siman. Siman intercept by Polo. Foul. Committed by 2003 Polo. Matondo. Matondo to Sakro. Sakro to Gantala. Gantala. Wala. Tapi ka ng bola. To Gantala. Mera. Mera. Didiskarte. Pull up jump. Wala. Rebound by Gantala. Na putback. Yes sir. Matondo to Gantala. Gantala. A fake. Siman. Siman. Back to Matondo. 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 Matondo to Siskon. Siskon, nakuha ni Siskon. To Gantala, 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 pass na Matondo. Matondo to Siskon, Siskon to Siman. Pabandang tira, wala. Rebound by Bertudaso. Bertudaso nagmamadali, pass to Mera. Mera, Mera to Sincel. Yes sir. Matondo for two. Wala. Rebound by, tapi ka ng bola. Nakuha ni Bertudaso. Bertudaso, long pass. Oh. Mera. Mera to Polo. Polo to Gantala. Intercept by Sakro. Sakro to Gantala. Gantala to Siman. Siman nag-isa. Yes sir. Mera ang didiskarte. Mera. Mera to Polo. Oh, nakuha ni Gantala. A foul. Committed by number 7 Gantala. To Gantala again. Gantala. Intercept by Sakro. Sakro long pass to Gantala. Gantala. Oh! Mera. To Mera ng dos. Yes sir. Mera for two. Siman. Siman. To Gantala. Back to Siman. Siman to Sakro. Sakro banggaan. To Matondo. Matondo fake. To Sakro. Sakro. To Gantala. Gantala. Wala. Rebound by Polo.
Intercept by Gantala, pass to Matondo to Siman. Siman, nag-iisa. Yes sir, Siman. Gantala to Polo. Polo, naghahanap ng pasahan. Polo to Sincel. Sincel. Oh, intercept by Sacro. Sacro. Easy bucket by Sacro. Mera. Mera ang didiskarte. Mera. To Gantala. Intercept by Gantala. To Sacro. Sacro. Oh, intercept by Mera. To Bertudaso. Pass to Sincel. Yes sir. Score 9-7. Cisco into Gantala. Gantala. Yes sir. Gantala. Intercept by Sincel. Sincel. Dire-diretso. Paso Gantala. Yes sir. Gantala. Tumatondo. To Siscon. Siscon. Pull up jump. Tapikan ng bola. To Sincel. Sincel. Sincel to Mera. Yes sir. Ay sawa. Hi. Ay sa vlog. Oh. So shout out ko kung dai mga kabasketballer. So atong paminahon si Yanke mga kabasketballer. Wala na duwa dire kay practice og kinagulingon kay nay 5-5 sa Asa? nay 5-5 sa San Roque sa Kantanghop na ay 5-5. Aray ko. Shout out ko kung impas. Mo de wala practice re ko. So 11-8. Siman di diskarte. Paso Gantala, intercept by Gantala. Gantala, long pass to Mera. Mera to Gantala again. Yes sir. Bailo na, bailo. Siman, diretso to Siscon. Siscon, fake. Wow, pabale, wala. Tumatondo for 2. Wala. Rebound by Siscon and a footback. Yes sir. Siscon. Mera to Polo. Oh, intercept by Gantala. Gantala nagmamadali. Gantala, kuna lang. Wala. Mera. Mera ang didiskarte to Sincel. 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 Rebound by Sacro. Sacro to Matondo. Matondo to Siman. Siman. Pass to Matondo to Siscon again. Mabanda. Wala. Rebound and a putback by Siman. Score 12-10. Score 12-10. Mera to Gantala. Tumira ng dos. Nothing but net by Gantala. Dito ano? Matondo for 2. Wala. Rebound by Gantala. Paso Siscon. Nothing but net by Siscon. Sincel. Di diskarte. Sincel. A foul. Mera. Mera to Polo. Polo to Bertudaso. Bertudaso. Naghahanap ng pasahan. To Polo. Polo to Sincel. What a nice pass by Polo to Sincel. Siman. Siman to Siscon. Siscon to Matondo. Matondo to Sacro. Sacro to Siman. Wala. Rebound to Gantala. To Bertudaso. To Polo. Polo to Sincel. Sincel nagmamadali. A foul committed by number 12 Siscon. Tira. Free throw by Sincel. Wala. Sayang ang free throw. Matondo. Matondo to Gantala. Gantala for 2. Nothing but net again by Gantala. Gantala for 2. Polo. Yes sir. Polo. Ang veterans. Isado. The legend. From Tumas Opos yun eh. Pinakagahi yun eh. Pinakagahi. Gantala to Sacro. Sacro di diskarte. Sacro to Gantala. Libre na naman. Wala. Tapikan ng bola. Nakuha ni Bertudaso. To Mera. Mera dire-diretso. Wala. Rebound by Sacro. Sacro din the ball. Sacro na naman di diskarte.
Sakro, pass to Siskon, wala, tapi ka ng bola. Oh, out ni Mera. Siman naghahanap ng pasahan to Gantala, diretso. What a nice move by Gantala. Mera to Polo to Gantala for 2. Napalakas ang tira ni Gantala. Rebound by Siman to Sakro. To Matondo ang didiskarte. Matondo, pass to Siskon. Oh! To Mera to Sincel again. Sincel, pull up jump. Wala. Rebound by Siman. Pass to Sakro, diretso. Pass to Matondo. Pass to Siskon. Na fake. Wala. Rebound by Gantala. Pass to Mera. Oh, intercept by Siman to Siskon. Libre. Mera ang didiskarte. Mera to Gantala. Pass to Polo to Mera ng 2. Wala. Argus 2025. Oh. Wala na. Naglibog na sila. Saan na sila magdepensa? To Gantala to Siskon again for 2. Wala. Rebound by Mera to Polo to Mera. Oh, intercept by Gantala. Foul. Jambol. Dua. Gantala number 7 to Sakro number 12. Sakro didiskarte. Sakro. Oh, behind the back. Pass to Siskon to Siman. Back again to Sakro to Matondo. Libre sa 2. Nothing but net by Matondo for 2. Mera ngayon ang didiskarte. Mera to Bertodaso. Pass to Sincel ang didiskarte. Sincel naghahanap ng pasahan. To Bertodaso. Wala na. Na-lockdown na sila. To Sincel. Pass to Mera naman yung depensa. Grabe ang ipit ng depensa. Wala yung makatira. To Bertodaso ang didiskarte. A foul. Mera to Gantala to Bertodaso to Gantala. Wala. Nakuha ni Siskon to Siman. To Gantala, libre sa 2. Gantala for 2. Mera to Sincel. Oh, gawa sa. Score 0-7. Mera to Polo na mga yon ang didiskarte. Polo. Gantala to Sincel, a pull up jump. Kapos, tapi ka ng bola. Mera for 2. Nothing but by Mera. Pastillas Mera. Gantala to Siman to Sakro. Libre. What a nice pass by Siman. Score 1-9. Mera naman ngayon ang didiskarte. Mera to Polo to Sincel. A foul. Grabe kanindo to patumbap. Di basta tumbap pa. Okay, pasok ang free throw. Siman to Siskon to Sakro. Sakro to Matondo to Gantala. Back to Sakro again. Sakro ang didiskarte sa ilalim. Sakro to Siman to what a nice pass. Okay, foul.
Score 2-0. Labaw ang labaw. Gantala to Polo. Polo nag-set asa mo pasa. Polo to Mera, fake. Pasa again to Polo. Araw tag depensa, di makadiskarte. To Sincel. Good. Rebound by Sacro. Siman to Sacro, back to Sacro again. Sacro to Gantala, to Matondo. Matondo to Siman. Wala, tapikan ng bola. Siscon to Sacro. To Gantala, wala. Rebound by Sincel. A foul. Sincel di diskarte. Sincel. What a nice move by Sincel. Sa Sacro di diskarte. Sacro. Good. Rebound by Bertodaso. To Gantala, to Sincel. Yes, sir. Kung na idua-dua kay Doto nagtiil. Break it down. Gantala to Siscon naman ngayon na diskarte. Pass to Matondo. Oh, for 2. Wala. Rebound by Polo nagmamadali. Polo naman ngayon na diskarte. Oh, intercept by Matondo. Pass to Sacro dire-diretso. Pass to Gantala. Sacro di diskarte. Pass to Siscon to Siman. Wala. Rebound by Sacro. Counted. Mera to Polo sipat. Asa mo pasa. Gantala. Mera ang diskarte. Mera to Sincel. Oh, intercept by Matondo. Pass to Siman. Pass to Siscon. Matondo to Sacro. Back to Matondo. To Siman to Sacro. What a nice pass. Oh, balik ni Sacro. Foul. Free throw line by Sacro. Pasok ang free throw. Cabaldos na. Mera ng dos. Wala. Kapos ang tira ni Mera. Siscon to Matondo to Sacro. A game winning shot by Sacro. Third game.